Radyo tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office, Office Ito ang Presidential Broadcast Service. Mga proyekto ng Pangulo. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Kahit malayo man kami nakakarating, OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Padayon an iyo pagpinamati ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Adi na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Huwebes nga edisyon, ka-partner niyo hi Ate Daisy. Ngada iton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Thursday nga adlaw? Waray la sabutan, no? Aadi na liwat kita, harapit na hiton weekend. Imagine, Friday na buwas. Waray la sabutan, no? Baga hit usa la ka panmurudug-pudug. Didto ha amon nga term, ano? No, diri sinasabot iton lakat hiton adlaw. Sige, ngadi kita para hiton aton 1 hour nga program. Kumusta aton mga tikang ha ira trabaho, aton mga tikang ha aton ira pakabuhi, pati na aton mga tikang ha eskwelahan, mga estudyante, mga magturutdo. Maupay nga kulop. Pati aton mga tikang ha uma. Baga na hiton summer, aton mga nagpapamulat dida hadton katbari. Hadton pag-ani. Iyo, nakita na kita hiton mga nag-yellow nga kolor hiton mga kahumayan hiton mga tanom. So, ibig sabihin, diri mag-iiha. Kuan dadaman. Diri mag-iiha. Yun, barabri dadaman, pirilipig. No, pirilipig. And then, mga puro patron. Di ba, siya ito nagsususurunod? Long vacation para hiton aton naman mga estudyante. Kasi feeling summer na ngani kita, no? Aton kanan usa ka maghapon. Waray kaya kita uran na didi ha syudad hiton Borongan. So, karuyag sidngon. Talaga namimintanan na iton summer. Pero enjoy ta la anay iton aton pagkaharampang naman yana. At least diri na gipasuy, ano, kasi kanina talaga nagnunugo-nugo na daman kita. Iton paso iton panahon kun han hadi, iton ngani nga mahulos an aton mga kalsada, aton iba naman nga mga aragian, malagay, yana naman gimarai, pagkatapos naman matapo-tapo na. So, indikasyon, ano, hiton pag-improve hiton aton naman panahon. Pero may-ada pa mga lugar nga may-ada amihan didto hiton extreme northern Luzon, didto hiton may-ada Batanes nga area. Ngani kuno yana nga weekend, baga hit huling hirit ada hiton amihan nga mapaabat ha aton hin mataghom pa nga panahon. Sige, i-enjoy ta daman iton ano. Kay dida hiton masunod nga mga semana, Sigurado nga mapaso na iton aton panahon. Ta kay kailangan ta pa daman, ano, nga magtipid. Ginpapatipid kita. Diri la didi hiton aton mga opisina, dida liwat hiton aton naman mga balay. Pati iton aton naman mga sasakyan. Grabe, ano, mga namimintana nga pag-umento hiton presyo hiton mga petroleum products. Sala an akon nakit-an didi. Padayon kuno iton pagsipa hiton presyo hiton mga produkto hiton petrolyo ha world market ngada hadton kakulop nga adlaw, dara hiton krisis didto naman ha Middle East. Nasiring didi, iginpahitas-an adton presyo han lana ha world market, ha diesel, 15 pesos per liter, equivalent hiya ha hin 15 pesos per liter. Gasolina kasama nga UFEM, 7 pesos iton umento. Kerosene, hala, iton petrolyo kamamahal. Asya man ini hadton mga petroleum products, hiya ini an pinakabarato, pero yana hiya na iton pinakamahal. Kerosene, adton iya ig-uumento amo in 28 pesos kada litro. Pero diri pa kuno ini pinal nga may-ada pa nahibibilin nga duduha nga trading days. So, latest naman ini nga aton nakuha nga impormasyon. So, karuyag sidngon adton aton dida may-ada mga sasakyan nga nagamit hiton fuel, gasolina, diesel, magtitipid talaga, mapipiritan hiton pagtipid. Kay ano, asya man la gihapon iton aton mga sweldo. Tapos maumento ini nga mga petroleum products, upod na iton mga papliton. Sige, kadiyon ta la anay aton latest nga mga balita, impormasyon duman, tikang naman dinhi ha aton dapit. Ala, may-ada didi bag-o nga balita tikang ha Schools Division hiton Borongan City. May-ada ini sumpay hiton nagpapadayon nga Eastern Visayas Regional Athletic Association meet. Duha pa nga medalya adton nahidugang haton Borongan City. Dara hin duha nga taekwondo players nga nakasikmit hin silver ha ira tagsa nga uyas yana nga adlaw. Congratulations ngada kan Brent Andre Limbawan nga pinerdi niya aton iya pangontra dida aton welterweight division match para mahidag-an aton silver medal. Ngan congratulations liwat kan Matt Brandon Ortiz ha pag-iyas daman ha featherweight division para makuha aton silver medal. Posted ini, ano, hiton Schools Division of Borongan City. Tapos adton kanan didi naman hadton Valiant Hawks. Oo, adton ira dida mga gold, amo an didi hadton chess. May-ada nira mga champion ha elementary boys, hi Ruel Pagatpatan, tapos sa secondary girls, hi Precious Ivy Yudico. Ala, permanente ini hira. Permanente ini hira nakaka-represent ata ha palarong pambansa. Pero an akon gisigurado, ini hi Ruel Pagatpatan. Oy, aadi, nangalimtan ta didi an kuan. Nangalimtan ta didi an ira photo. Sige, basta congratulations. Tapos, 2 hours ago, may-ada post ni Sir Abner Aclao, Valiant Hawks, nakakuha hin gold ha boxing ngan tulo nga bronze. Congratulations! Waray photos didi ni Sir Abner. Oo, basta boxing hiya, usa nga gold, tulo nga bronze yana. An kanan Schools Division naman hiton Borongan City, aton Golden Sunrise Warriors, 4 hours ago, aton ira medal tally ha elementary, lima adton gold, usa an silver, tulo adton bronze. Ha secondary naman, usa adton gold, ngan upat naman nga bronze. Ha kabug-osan, may-ada na nira 14 nga medalya. Unom an gold, usa nga silver, pito nga bronze. la kitaan ta kon may-ada da man update adton An Sinirangan kanan Valiant Hawks. Adton ira ini aero gymnast. Ha gymnastics. Hala, kulawan ta adton ira gymnastics, adton ira performance. Aerobic dance category, silver, second place, Eastern Samar Aerobic Gymnastics Team. So, didi haton aerobic gymnastics sa elementary, fifth place si Critania Alena Apita ha individual women category. Sixth place naman hi Andrew Aberia, individual men category. Seventh place, John Ezekiel Pahi, individual men category. Sixth place, Andrew Aberia and Naomi Ingrid Montes, mixed pair category. Seventh place, John Ezekiel Pahi and Critania Alina Apita ha mixed pair category. And then fifth place, Andrew Aberia, John Ezekiel C. Pahi, and Critania Alina Apita ha trio category. Ha aerobic gymnastics naman, may-ada nira third placer, fourth placer, sixth placer, fourth placer, and bronze medalist. Hala, kitaan ta adton bronze, third place. Aerobics gymnastic secondary para aton individual men category. Congratulations kan John Albert Buquerin. Fourth place naman hi Lorin J. Besina ha individual men category. Sixth place si Maria Cassandra Azul, individual women category. Fourth place si Alorin Besina ngan Maria Cassandra Azul para aton mixed pair category. Ngan bronze o third place hi Alorin J. Besina ngan Maria Cassandra Azul ngan John Albert Boqueron ha trio category. Congratulations sa aton coaches, hira Miss Ann Hazel Arma ha elementary, ha secondary naman hi Miss Maricho Azura. Aton photos tikang ini kanda Joshua Globio ngan Teacher Eugene. Ay, oo, yada Teacher Eugene. Sikat da man ini hiya nga teacher vlogger. So, congratulations sa aton bag-o nga mga wins han Valiant Hawks Eastern Samar Division ha EVRAA Meet 2026 sa Baybay City. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 28 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Kadion ta la anay duman aton post ni Kuya Mel Caspe, aton mga first kayakers nga tikang ha Barangay Tabuk, Borongan. Nasingadto hira ha Tangpara, Heaven's Viewpoint, ha kuan ini, kan-abong, ano, yana nga adlaw. So, adton photos tikang iton kan Emiel Bajado and the group. So, pagkayak ini, mag-upay nga mga baluto. Dida Barangay Can-abong, para hiton Can-abong River. Para hiton Tanggapa Heaven's Viewpoint. No? Maupay hiya kadtuon, labi na yana nga summer hiton pagkayak. 29 minutos an nakalabay han alas 5, pero diri liwat naton palalapuson iton aton program nga diri naton igre-greet aton mga nagbe-birthday yana nga adlaw, March 5, 2026. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Happy birthday hiton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana, Marso 5. Uunahan nam birthday ton amon station manager. Ate Ruth, happy birthday. Asya ngay-an nga naka-birthday leave iton amon manager. Oo, kasi may-ada kami pribilehiyo, ano, nga pwede kami mag-leave ha adlaw hiton amon birthday. Pwede liwat kon ma-attender kami hin graduation, for example, hiton amon mga anak, di ngani mapa-enroll para hiton amon mga anak. Mga pribilehiyo, ano, dida naman komo usa nga empleyado ha gobyerno. Pero didi ha amon mga nagpaka-schedule kasi iton, ano, kay tagdalman. Sige, sige, happy birthday, Ate Ruth, ngan sugad man. Nestor, happy birthday. Lilibeth Dagoro, happy birthday. Ate Imelda Lim Elpides, happy birthday. Christian Montaliana, happy birthday. DJ Golferic, happy birthday. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray. Upod na ini ha, iton aton namamati nga yana iton birthday, malipayon nga kumpleanyo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. And magandang afternoon. Happy Ballroom. Kan Brenda Paduali Yape. Lola Nena Abinales sa Barangay Campisao, nakiki-ballroom gihapon iton hiya. Yana nga oras. And pati Tatay Ingo. Dida bungto iton Sulat. Nahidlaw na ini kan Sir Abner. Pasayaw. And to the Memoration family. Dida Barangay Pagbabangnan, magandang afternoon. And happy ballroom. Hira liwat ini iton tigpamati from sign on to sign off. Iton Radyo Pilipinas, Borongan. And yes, usa naton nga naobserbaran daman didi ha gawas. Ano kuno atin im naobserbaran ha gawas, ah? Kanina kadamo dadaman didi hit may-ada Sabang. Sabang North. Kadamo to na stranded dida. May-ada kasi mga traffic enforcers dida. May-ada checkpoint, an aton naman mga otoridad. So, mas maupay ano talaga kon kumpleto iton iyo mga papeles, kon hikamo in may-ada mga sasakyan o naggamit hin mga sasakyan tikang hiton motor, ngan hiton four wheels nga mga sarakyan. Para diri kamo nag-iiniro-eskapo, ano, dida hiton aton mga otoridad kon nag-checkpoint. Ha Baybay Boulevard naman, damo iton tawo, dara kay mapaso na iton panahon. Maupay iton panahon, paborable para hiton pamasyada na kada kulop didi ha Baybay Boulevard, syudad hiton Borongan. 35 minutos an nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And Jennifer Gulmatico Pasayaw, nasiring man, "Hello po, pagbati kay Ate Ruth Abunda." Uy, kumpleto, Ate Ruth Rivera Abunda. Happy birthday! Thank you, Jen. Alright, may-ada gihapon didi pwede naton panginanuon, ano, kay may-ada ko nakuha didi nga balita nga libre nga birth ngan marriage certificate para hiton mga kababayen-an yana nga bulan hiton Marso nga gintitigamnan iton Women's Month. Nasiring nga libre iton pagkuha hiton birth certificate ngan marriage certificate para hiton mga kababayen-an kada Lunes yana nga March 2026, komo pagsalin-urog hiton bulan hit kababayen-an, sumala hiton Philippine Statistics Authority kon PSA. So, dara ini, ano, hiton Civil Registration Service kon CRS, ngan makukuha hin libre adton dokumento ha pira nga pili ila nga CRS outlet ha Metro Manila. Oh, Metro Manila man la ini, alagad daw. Maupay kaya ini, ano, libre, haros 200 ba ito? No, more or less, mga sugad hiton. Kaya la, di indicated pira nga mga pili nga CRS o Civil Registration Service ha Metro Manila. Okay, sige. Didto la ngay-an ha ira. Alagad maupay nga balita, no? An sana kunta may-ada da man dinhi ha aton. So, limitado la ngay-an hiya. Ini nga free issuances are limited and subject to the discretion of the CRS outlets. So, madepende hiton mga opisina hiton PSA o CRS. Wow, wow, din bag-o. Bag-o, mapaso-paso nga balita from Schools Division of Borongan City. Posted 4 minutes ago. Congratulations kan John Harold Gayo han iya historic nga third gold ha EVRAA Meet 2026. Ano? Tulo na para hiton national, para hiton palarong pambansa. Wow. Congratulations! Kaupay naman, ano, adi nga achievement, ah. Gikukurii kaya iton pagmamalaka ha athletics kasi ini, ano. High jump adton iya ikatulo nga gold medal ha EVRAA Meet 2026 ni John Harold Gayo. So, hala, adton na iya mga, adton ikatulo, amo ini nga high jump, pero previously, o didi hadton kakulop nga adlaw, athletics sadto gihapon. Taga Maypangdan hiya, Maypangdan Elementary School nga estudyante, gold daman ha triple jump. Ngan sugad man adton usa, amo in dida naman han hurdle, 110 meter hurdle. Historic kaya ini. Hala, kadadamo it iya kwarta. May-ada kasi cash incentive iton city government iton Borongan, ano, ha paningkamot ni Mayor Jose R. Vandayan C. Agda, ngan siyempre haton mga miyembro han Sangguniang Bayan. Tag 5,000 ata, kun diri ak nagsasayop, kada gold. Tapos 3,000 ngan 2,000 naman. ha bronze, ha silver ngan bronze. So, adi may-ada na niya 15,000 kanan individual event. So, congratulations, Schools Division hiton Borongan City. Tulo nga gold gindara hin usa nga atleta tikang ha may Pangdan Elementary School, siyudad hiton Borongan. Grade 6 pupil. Ini hi John Harold Gayo. Aadi, aadi ini iton iya photo ni John Harold, ano? May Pangdan. Didi ini dapit hiton kuan, barangay nga kon diin nahimumutang iton ESSU, Eastern Samar State University, dinhi naman ha Borongan, ano? Adi iton litrato ni John Harold. Hiya ini iton hero. Oo, taghakot hiton kuan, taghakot hin medalya. Hala, historic talaga hiya, no? Uy, kay ano nga diri nadara? Uy, adi na, gidam-i na lugod. May-ada na la kita 15 minutos ugsa mag-alas 6 sa taramdan na Ballroom ng Bayan and more. Uy, adi gihapon. Okay, magandang afternoon, Perla Adina Palinis, classmate han high school. Kuan ini hiya, DRR coordinator hiton Sulat National High School. So, iya dano hi John Harold Galo, hiton may Pangdan Elementary School, hiton Borongan. Tulo na aton iya nasikmit nga gold ha Eastern Visayas Regional Athletic Association meet. Tanan ha athletics. Kag iupyihi, ano, bisan la ngani iton usa nga gold, makuri. Masyado hin kamailap. Ano pa daw la iton nga tulo? Ano, pero nagin posible para hin usa nga atleta didi ha syudad hiton Borongan. Magsasarayaw kita hidyan. Magburubos kita, lagis ngan bata, waray mag-undang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugana, lulong paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangundang, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay tanan. Puro an nalipod, abot na igtupod, magcha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Alright, ha boxing, adto naka-gold ha Valiant Hawks. Amo hi, ano ini hiya, G. Kurt Cabrera Oraye. Taga Salcedo. So, Palarong Pambansa qualifier hiya. Congratulations. Alright, an aton mga humahabol nga kaado, iya na nga oras. Hira Jerly Ladiao Guerra, hello Ate Daisy, nangungumusta la kan Tatay Jimmy ha Iraya. Pati na an mga upod ni Tatay, hira Bata Jerry, hi Kuya Rinan, tas akon bugto hi Jason. Hinay kamo pirmi dida, natikang kan Jerly. Uy, paghinangpos naman ini hiton aton program, mga kasangkayan. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa panhuybis na nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Ruben, Chief Tech, Joy Policarpio, akon naging ka-partner, Coach Eufem Bona Jr. Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga kulop, and God bless everyone. Sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan haton aton balita yana. Kadagmitan nga update bahin haton krisis sa Middle East, gin-aaro ni House Minority Leader Libanan. Waray pagruhaduha nga nanawagan ni House Minority Leader Marcelino Libanan ha Department of Foreign Affairs kon DFA para hin usa nga komprehensibo ngan apurado nga briefing mahiunong haton nagtitikagrabe nga tensyon ha Middle East. Ha usa nga pahayag tikang ha Minority Conference Hall, igin-insistir ni Congressman Libanan nga diri iyano aton peligro han kasamok ha rehiyon, labi na kay nakataya dinhi aton kinabuhi ngan pakabuhi han yukot-yukot nga mga overseas Filipino workers kon OFW. Tuyo haton nasabi nga briefing nga himayon aton mga prayoridad han gobyerno, sugad han contingency measures, mga nakaandam nga plano kon pananglit dumugang pa maglarab adton araway, repatriation plans, sistema para hiton madali o madagmit nga pagpauli haton mga Pilipino nga malilibunan hiton samok. Ngan adton ikatulo, safety protocols o seguridad haton mga komunidad han Pilipino ha mga high risk nga lugar. Pulong niya, importante ha amon komo magbabalaod nga magkamay-ada hin klaro ngan napapanahon nga impormasyon, basi masiguro nga waray Pilipino an mapapabay-an hini nga panahon han panginahanglan. Sumala han Minority Leader, aton husto nga sarabot han Kongreso ha tinuod nga kahimtang han krisis an giya para makahimo hin mga polisiya ngan balaod nga masuportar ha mga pitad han ehekutibo. Ginsabi pa niya nga adton pagpabaskog han koordinasyon han DFA ngan han Kamara amo adton pinakamakusog nga armas para maprotektaran an mga Pilipino ha gawas han nasod ngan an ira mga pamilya nga naghuhulat dinhi ha Pilipinas. Ha butnga han nagtitikapaso nga araway ha gawas han nasod, nagpapadayon an minority bloc ha pagbantay han kaupayan han kada Pilipino nga aada ha peligro tungod han krisis sa Middle East. Ngan samtang ha lain naman nga balita, mga pulis han Regional Mobile Force Company nakaaresto han kanan NCRPO top 3 nga regional level most wanted person dinhi ha Eastern Samar. Adton Regional Mobile Force Battalion 8 han Police Regional Office 8 nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Dionisio Maestre Jr., Acting Force Commander, amo in malangpuson nga nakadakop hin usa nga high-profile individual nga ginsisiring number 3 most wanted person ha regional level hiton National Capital Region Police Office kon NCRPO, ngan ini in nadakop ha Barangay Canlaray dinhi ha syudad han Borongan kakulop nga adlaw, Marso 4, 2026. Adton naaresto nga tawo amo in usa nga 61 anyos na nga lalaki nga residente ha nasabi nga lugar. Hiya in ginkuha o gin-arestar han mga otoridad dara hin warrant of arrest para hin krimen nga acts of lasciviousness ha ilarom hiton Article number 336 hiton RPC nga may-ada relasyon ngada Section 5 hiton RA number 7610 ngan lasciviousness conduct ha ilarom naman hiton Section 5 hiton RA 7610. Adton korte amo in nagrekomendar hin piyansa para hiton iya temporaryo nga kagawasan ha kantidad nga 180,000 pesos para haton kaso nga acts of lasciviousness ngan 200,000 pesos naman para haton lascivious conduct. Adton operasyon amo in ginpangunahan haton mga personahe han 801st Maneuver Company nga pinamumunuan ni Police Captain Dominic Ordonio, Officer in Charge ha pakipagsumpayan ngan suporta hadton Criminal Investigation and Detection Group, Intelligence Unit han Eastern Samar Police, Intelligence Unit han Police Regional Office 8 ngan First Eastern Samar Police Mobile Force Company. Ha iya pagkaaresto, adton akusado amon ginasumatan hadton mga kaso nga iginsalawad kontra ha iya, pati na adton iya mga katungod. Ngan pagkatapos, iya na in gindara ha CIDG para hin dokumentasyon ngan kaangayan nga pagdisponer han kaso antes i-turn over ngadto naman ha korte. Kasumpay hini, gintagusyan ni Police Lieutenant Colonel Maestre Jr. adton operating unit ha ira dedikasyon ngan teamwork nga nagresulta hadton malangpuson nga pagkaaresto han nasabi nga wanted person. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the